Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau ob peb hnub no kuv tsis khoom los nrog nej tham pem los yog hais tias los tham neej neeg rau nej mloog lawm. Yog li ntawd hnub no kuv rov qab muaj lub sij hawm rov qab los tham ib zaj neej neeg ntawm no. Zaj neej neeg ntawm no kuj tau tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab. Yog li zaj neej neeg ntawm no tau tuaj ntawm ib tug niam tsev kuj muaj hnub nyoog lawm thiab. Yog li ntawd nws zaj neej neeg ntawm no nws hais tias, kuv zaj neej neeg ntawm no kuv yuav muab hais rau peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom ntxhais. Kuv xav hais tias nej yuav hlub nej cov me tub me ntxhais ib yam li kuv thiab. Kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav hlub cov tub tseg cov ntxhais, tsis tau xav hais tias yuav hlub cov ntxhais ho tseg cov tub. Yog li ntawd nyob rau hauv kuv lub neej kuv yug tau tsib leeg ntxhais, ho kuv tsuas yog muaj ob leeg tub xwb. Tiam sis ua li cas kuv muab ntsia ntsia los, ntuj, ua cas yus niam yug tau ib pab ntxhais los dai yus lub siab, los mob yus lub siab. Yog vim li cas kuv thiaj li hais li ntawd? Lub sij hawm thaum kuv yug tau ib pab ntxhais, kuv tu siab heev. Qhov tu siab ntawm no tsis yog hais tias kuv yug tau lawv yog ntxhais es kuv tsis muaj kev cia siab es kuv tu siab. Vim yog hais tias kuv hlub lawv, kuv hlub lawv heev kuv thiaj li tu siab. Vim rau qhov hais tias kuv yug tau ib pab ntxhais, txawm hais tias kuv lub ncauj tsis hais los nyob rau kuv lub siab yeej paub hais tias ib hnub tom ntej no lawv yuav tsis nrog kuv nyob lawm, lawv yuav tawm rooj mus ua qhua lawm. Yog hais tias thaum lawv tawm rooj mus lawm lawv rov qab tuaj, lawv tsuas yog tus qhua lawm xwb, lawv tsis tuaj nyob zoo li yav tag los lawm. Thiaj li ua rau kuv tu siab heev hais tias kuv cov me ntxhais kuv hlub tshaj plaws. Yus yug thaum me los nrog yus nyob, yus tsuas yog niaj hnub mus khwv noj khwv haus hauv daim liaj daim teb, tsis tau los zov lawv, tsis tau los nrog lawv nyob kom txaus lub siab txaus lub ntsws. Lawv los nrog yus nyob zoo ib yam li ib vuag xwb mog. Yus cov me ntxhais tsuas yog los nrog yus nyob ib vuag xwb, lawv tsuas yog los qiv yus lub tsev nyob xwb. Kuv thiaj li tu siab, kuv thiaj hlub kuv cov ntxhais heev. Kuv xav hais tias yus cov me ntxhais, yus tej me tub me nyuam yus hlub tag npaum no, es mus nrog luag nyob lawm yog luag tsis hlub, yus yuav ua cas mob siab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum kuv tej me ntxhais me, yog li ntawd kuv ob tug tub kuv yeej hlub tshaj plaws thiab mog, tsis yog hais tias kuv hlub kuv cov ntxhais xwb, kuv tsis hlub kuv cov tub. Nej yog niam yug lawm niam yeej hlub nej tshaj plaws mog niam cov me nyuam. Tiam sis niam hlub niam cov ntxhais tshaj, vim rau qhov hais tias lawv loj tuaj lawv yuav mus nrog luag nyob. Twb nrog niam nyob tsis tau dhuav, nrog niam nyob tsis tau txaus, niam txoj kev hlub twb muab tsis tau txhua rau niam tej me ntxhais. Lawv txawm sim yuav mus ua lawv lub neej. Niam qhia rau nej mog niam cov me nyuam, lub sij hawm thaum nej me, niam niaj hnub mus khwv noj khwv haus, niam tsis khoom los zov nej los nrog nej nyob kom txaus siab txaus ntsws. Yog li ntawd lub sij hawm nej loj zuj zus tuaj, nej pib mus kawm ntaub kawm ntawv deb lawm zuj zus. Lub sij hawm nej muaj xya yim xyoo nej kuj kawm ntawv nyob rau hauv zos, niam mus ib hnub teb los txog los tseem pom nej, nej tseem los cheb vaj cheb tsev pub qaib pub npua tos niam. Lub sij hawm nej loj zog 14 15 xyoos nej mus deb zog lawm, ib lub as thiv no nej tsuas yog los li ob hnub xwb. Niam twb nco nco nej nyob tsis tau dhuav tham tsis tau txaus, tiam sis yuav rov qab txog lub sij hawm nej mus kawm ntaub kawm ntawv. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm dhau los niaj hnub hnub nyoog muaj 17 18 mus rau 20 lub xyoo, ces nej ho yuav mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau ib qhov chaw haj yam deb nias lawm. Nej yuav mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Yog li ntawd, lub sij hawm nej mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog lawm, ib xyoos no yam nej los heev kawg los tsuas yog ob zaug peb zaug xwb. Ho tsis tas li ntawd los tej lub xyoo nej tsuas yog los ib zaug xwb. Ua li cas niam cov me ntxhais yuav mus nrug deb niam lawm zuj zus? Niam twb nrog nej nyob tsis tau dhuav, nrog nej nyob tsis tau txaus. Niam tseem nco nco nej, niam saib nej tsis dhuav mog niam cov me nyuam. Nej loj hlob tuaj, nej ntshaw yam twg nej yuav mus raws txoj kev ntawd. Tej tub tej ntxhais nyias yuav mus nyias tag, tshuav koj txiv ob leeg nyob rau hauv lub vaj lub tsev lawm xwb. Tsis yog hais tias nej tsis hlub niam thiab hlub txiv nej thiaj li mus. Qhov no, qhov nej mus kawm no yog nej niam nej txiv txoj kev cia siab rau nej. Vim rau qhov peb yeej xav kom nej rau rau siab mus kawm, kom nej ho muaj kev txawj ntse zoo ib yam luag tej thiab. Yog li ntawd, txawm hais tias niam thiab txiv yuav nco nej npaum li cas los niam thiab txiv ua rau hauv lub siab. Niam thiab txiv nco nej npaum nkaus li thaum nej me, nej nco niam thiab txiv, tos niam thiab txiv. Niam thiab txiv mus ib hnub teb los, nej dhia los khaws niam thiab txiv lub xub ntiag. Tiam sis hnub no niam thiab txiv laus lawm, txawm tias nej yuav mus kawm ntaub kawm ntawv tsheej lub xyoo los txog, los niam thiab txiv tsis zoo ua mos liab rau nej lawm mog. Niam yeej zoo zoo lub siab kawg, tiam sis niam tsis zoo ua mos liab rau niam tej me tub me nyuam lawm. Yog hais tias nej mus kawm ntaub kawm ntawv deb niam lawm zuj zus, niam cov tub muaj ib hnub twg yuav rov qab los vaj los tsev los nrog niam nyob. Niam yeej nco lawv kawg, tiam sis lawv tseem yuav los nrog niam nyob hauv lub vaj lub tsev mus ib txhiab ib txhis. Nyob li ntawm niam cov me ntxhais mus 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 lawm, ces tej tug cia li mus yuav txiv. Ntuj, ua cas niam yug yug tau nej ib niag pab loj tiav nkauj tag, es nej nyias nyias yuav nyias ua ib lub neej. Nyias yuav mus npaj nyias lub neej lawm tom ntej. Qhov no niam yeej nkag siab os mog, niam yeej nkag siab hais tias yuav ua ib tug khaub ntxhais qhua nyob, yus yeej yuav tau mus lawm tom ntej. Tiam sis niam muab xav npaum li cas los cas niam yuav hlub nej ua luaj. Nej ib txwm nrog niam nyob puag thaum me me da quav da zis los, niam hlub nej tshaj plaws mog. Niam ntshai tsam nej mus tau lub neej tsis zoo. Niam cov me ntxhais, yog hais tias tus mus tau lub neej zoo kuj tsis luaj twg, tus mus tau lub neej tsis zoo ntshai niam yuav hlub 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 tsis txawj tag. Thaum nrog niam nyob niam hlub plhws ntshis cuag li lub qe, tiam sis mus nrog lwm tus nyob xyov lawv puas hlub li niam hlub lawm os mog. Mob mob niam lub siab tshaj plaws li, ua cas niam yuav muab yug tau ib pab coob ua luaj. Niam yeej tau nej txoj kev hlub tsim nyog tshaj plaws li, tiam sis niam mob siab chim siab ib qho. Yog ua li cas txoj cai no yog tib neeg tsim los yog hais tias Yawm Saub yeej tso los li ntawd? Yus ib pab ntxhais txawm hais tias coob npaum li cas los yeej yuav ncaim yus mus kom tag. Tsis zoo yam li cov tub, txawm hais tias cov tub yus yug tau coob tau tsawg los lawv yuav nrog yus nyob koom ib zej ib zog mus ib txhiab ib txhis. Ho hais txog ntawm cov ntxhais, yog ua li cas ho yuav tau ncaim niam mus? Kuv yuav hais txog ntawm kuv ib tug me ntxhais mog. tus me ntxhais nrab. Nws yog ib tug me ntxhais uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej. Tsis yog hais tias kuv tsis hlub cov hlob los yog cov yau es kuv ho los hlub tus no. Tus ntawm no nws yog ib tug uas tau lub neej txom nyem tshaj plaws, tau ib lub neej quaj ntsuag, tau lub neej tu siab, kuv hlub nws heev. Kuv tus me ntxhais nrab ntawm no, thaum nws nrog kuv nyob nws yog ib tug tib neeg mloog lus heev, thiab nws txawj hlub niam hlub txiv kawg li. Tiam sis kuv tsis paub hais tias xyov yog nws mus nrog lawv nyob nws ho muaj qhov pauv li cas los yog ua li cas, tiam sis nws mus tau ib tug vauv tsis hlub nws. Nws mus tau ib tug vauv quav quav yeeb. Nkawd nyuam qhuav sib yuav tau peb lub xyoos xwb ces tus vauv ntawd txawm haus yeeb lawm. Ces tus vauv ntawd muab nws ntaus ntaus kawg li, ua rau kuv ua leej niam kuv lub siab tsis kheev. Ua li cas thaum nrog yus nyob, thaum me los txog thaum loj, yus hlub li hlub xwb, yus cem los tsuas yog cem los puas, yus tsis tau khuv yuav ntaus ib khauj tsiav los yog yuav rho ib pas rau li. Tiam sis yog vim li cas nws tawm rooj mus nrog luag nyob, nws mus yuav nws tus txij tus nkawm lawv ho tsis hlub nws, ua rau kuv hlub kuv tus me ntxhais ntawd tshaj plaws li. Nws tus txiv tsis hlub nws ua rau nws niam pog txiv yawg lawv tsis nyiam nws thiab. Nws lub neej noj hno ntxog kua muag. Kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas. Kuv ua niam ua txiv tseem nyob, tseem muaj niam pog txiv yawg, tseem muaj nws tus txiv tus txij tus nkawm, es nws yuav mus raug txoj kev txom nyem npaum nkaus li ib tug me nyuam ntsuag. Lub sij hawm twg nws tuaj txog ntawm kuv, nws tsuas yog quaj li quaj xwb. Kuv tsis xav pom kuv tej me tub me nyuam quaj os mog. Kuv hlub nej npaum li no. Nej quaj ces ua rau niam yus quaj, niam tsis kaj siab. Nws tus txiv muab nws ntaus ntaus, nws rov qab tuaj txog ntawm kuv ntuj, ua cas tib tug me yuag yuag dab ntseg li xwb, tseem muaj ib plab me nyuam thiab. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, niam tus me ntxhais ruam, ua cas vauv tsim koj tag npaum no ces niam tsis pub koj mus lawm. Niam hlub li hlub koj xwb. Niam twb tsis tau khuv yuav ntaus ib khauj, yuav rho ib pas rau koj. Nej ib niag pab li ko, thaum nej me nej khib khib ntub kawg, tiam sis niam tsis khuv yuav ntaus nej, yuav cem nej li mog. Es ua cas hnub no koj mus nrog vauv nyob, vauv yuav tsis hlub koj kiag os niam tus me ntxhais? Yog hais tias vauv tsis hlub koj, niam tsis pub koj rov qab lawm mog. Yog li ntawd kuv tus me ntxhais twb mus ua lub neej tau tsib lub xyoos lawm. Nws twb muaj peb tug me nyuam lawm los kuv tsis xav li cas. Txawm hais tias nws yuav coj cov me nyuam ntawd los thiab tsis coj los tsis ua cas, nws coj los los kuv yeej hlub, vim rau qhov hais tias yog kuv tus ntxhais lawm. Ho nws tsis coj los kav liam. Yog li ntawd tus vauv muab ntaus ntaus ua rau kuv hlub hlub tsis txawj tag. Kuv thiaj li tau thov thov kuv tus txiv hais tias, yawg, koj tsis hlub tej me nyuam los cas? Vauv lawv twb tsis hlub es lawv muab ntaus tag npaum ntawd. Kuv yug mob kuv plab es kuv hlub hlub li, kuv yuav coj rov qab los nrog kuv nyob. Yog li ntawd kuv tus txiv los nws kuj tsis yog ib tug neeg hais lus nyuaj nyuaj thiab, thiab nws los yeej pom tau hais tias tus vauv yeej tsis hlub kuv tus me ntxhais lawm. Yog li ntawd peb thiaj li tau muab tus ntxhais coj rov qab los nrog peb nyob. Ntuj, ua cas rov qab los nrog yus nyob, yus nim hlub hlub plhws ntshis li thaum tseem yog hluas nkauj, ho hauv yus lub siab tsis tau xav hais tias nws yog poj nraug lawm, nws muaj ib tom neej rov qab los lawm es yus yuav tsis hlub nws. Nws rov qab los nrog yus nyob, yus haj yam zoo siab, tiam sis yus tsuas yog tu siab rau qhov hais tias ua cas nws mus tau lub neej tsis zoo. Tus vauv yus muab nws tsim ua luaj, yus tsuas yog tu siab li ntawd xwb, ho qhov nws rov qab los nrog yus nyob yus yeej zoo siab tshaj plaws li. Kuv tus me ntxhais no nws los nrog kuv nyob xyov yog nws tu siab thiab los yog ua li cas, kuv yeej pom nws lub kua muag ntws los tas li, nws quaj tas li xwb. Kuv thiaj li tau hais rau nws tias me ntxhais, koj txhob quaj quaj mas, koj quaj quaj es kuv hlub koj os. Kuv yog koj niam, kuv ib txwm tuaj koj puag thaum yau los, tsuas yog koj muaj txoj kev zoo siab ua nkaus xwb. Tsuas yog hais tias tej thaum khib dwb niam thiaj li cem xwb. Niam hlub koj tshaj plaws, koj pheej quaj dab tsi, twb rov qab los nrog niam nyob lawm ces yuav tsum kaj siab. Yog li ntawd kuv hais rau nws, nws kuj los ua tau lub neej kaj siab lawm. Kuv muab ntsia ntsia los, kuv cov me ntxhais kuv hlub tshaj plaws. Tsis hais tus yuav mag tus vauv muab tsim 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 quaj quaj tuaj txog ntawm yus, yus thiaj hlub xwb. Txawm hais tias cov vauv tsis tsim lawv los kuv ntsia lawv mus ua lub neej, kuv yeej hlub lawv tsis txawj tag. Mob kuv lub siab, vim rau qhov hais tias yog yus yug dua rhe hauv yus lub siab los, yus yug kiag ntawm yus lub plab los, nyob rau thawj thawj tug ntxhais mus yuav txiv ua rau kuv yuav luag xab laus, vim rau qhov hais tias kuv mob siab heev. Zaum no yus tus ntxhais txawm mus nrog luag nyob lawm tiag tiag, rov qab tuaj txog hauv yus lub vaj lub tsev los tsuas yog tuaj nyob ib ob hnub lawm xwb yuav rov qab. Txawm mus muab luag hu ua peb ho muab yus hu ua lawv lawm xwb. Tu siab tshaj plaws li os mog ib tsoom me niam tsev los yog ib tsoom ntxhais. Tiam no leej twg yug los ua poj niam leej twg thiaj li paub txog txoj kev tu siab. Nyob rau ntawm kuv cov ntxhais lawv kuj mus ua lub neej zoo tag lawm. Kuv kuj tsis nco qab txhawj xeeb txog lawv lub neej, txawm hais tias kuv nco nco lawv los kuv kuj kaj siab lawm thiab. Tiam sis nyob rau ntawm kuv tus me ntxhais nrab rov qab los nrog kuv nyob no, nws kuj tsis mus yuav txiv lawm. Niaj hnub no nws kuj tseem nyob, nws kuj tseem nyob dai peb qab vaj tsib taug. Kuv hlub nws heev, vim rau qhov hais tias yus lub hnub nyoog los laus lawm zuj zus, tsam ib hnub twg tsis muaj yus nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, xyov nws lub neej yuav mus xaus li cas. Kuv hlub nws tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg ntawm no, kuv tsuas muab hais los hais tias kuv hlub kuv cov ntxhais thiab kuv hlub kuv cov tub. Qhov no kuv tsuas yog piav ntawm seem ntxhais hais tias yus yug tau ib pab ntxhais coob coob es yus mob siab thiab yus hlub li cas. Ho nyob rau ntawm kuv cov tub kuv yeej hlub tshaj plaws thiab tsis tau xav hais tias kuv tsis hlub. Peb ib tsoom poj niam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais tus laus tus hluas yeej yuav tau ua niam, ua ntxhais tag los yeej yuav tau ua niam. Koj thiaj li paub txog hais tias koj txoj kev hlub koj cov me nyuam zoo li cas. Ces cov laus hlub koj ib yam li ntawd thiab. Tsis yog hais tias koj hlub koj cov me nyuam xwb cov laus tsis hlub koj. Koj hlub koj cov me nyuam npaum li cas lawv hlub koj npaum li ntawd. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg ntawm no kuv tsuas yog muab coj los tham me me li no xwb. Kuv xav muab fij thiab muab xa mus rau kuv ib tsoom me ntxhais txhua leej txhua tus hais tias nej tsis txhob tu siab hais tias nej niam yug tau nej yog ib leeg ntxhais, nej niam tsis hlub nej. Nej niam yeej hlub nej tshaj plaws ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis kawg hais tias tsis paub ua li cas lawm, cheem tsis tau nej nrog niam nyob. Yog li kuv zaj neej neeg kuv kuj muab coj los tham xaus li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua txhua leej txhua tus uas tau los mloog thiab los pab txhawb nqa kuv. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no kuj muab coj los xaus li no, peb mam li sib ntsib dua zaj tshiab.